Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no zoo siab tshaj plaws kuv rov qab los ntsib kuv ib tsoom phooj ywg dua. Hnub no nej puas nyob zoo? Nej mus hauj lwm los nej puas sab? Nej mus liaj mus teb nej puas nkees? Hnub no kuv mus hauj lwm los kuv sab heev, tab sis kuv xav ntsib kuv ib tsoom phooj ywg. Kuv txawm sab npaum li twg los kuv xav txog nej txhua leej txhua tus. Kuv yuav tsum los ntsib kom tau nej ib lub me sij hawm. Yog li ntawd kuv npaj tau kuv lub sij hawm los ntsib nej hnub no, kuv yuav los muab ib zaj neej neeg coj los piav pub rau nej sawv daws tau mloog. Zaj neej neeg ntawm no nws muaj npe hais tias yuav caum yus txoj kev npau suav thiab yus lub hom phiaj. Yog li ntawd zaj neej neeg ntawm no kuv tau muab thiab sau los ntawm ib tug me niam laus. Ua ntej kuv yuav los rau zaj neej neeg ntawm no, kuv yuav coj caw kuv ib tsoom phooj ywg, tsis hais tus deb tus ze li, es los koom nrog kuv. Kuv yuav muab zaj neej neeg ntawm no coj los piav seb kuv ho yuav piav thaum pib mus txog rau thaum xaus seb nws ho zoo li cas, pub rau nej puas tsim tau ib txoj me kev lom zem pub rau nej me ntsis thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb los koom nrog kuv zaj neej neeg ntawm no. Kuv ua kuv lub neej, kuv niam yug tau kuv, yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd tus ntxhais hlob. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv los kuv tsis muaj viv ncaus, yug tau kuv yog ib tug ntxhais twm zeej xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsim tau kuv, tsim tau kuv nkawd lub neej nyob rau pem hauv yaj sab, nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd, kuv niam thiab kuv txiv peb nyob rau pem toj siab peb ua liaj ua teb. Peb ua liaj ua teb los txog ntua lub caij kuv twb paub paub tab lawm. Kuv muaj hnub nyoog li ntawm rau los xya lub xyoo ntawd lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nrog rau peb lub zej lub zog, tsoom nom tsoom tswv luag tsis pub peb nyob rau pem toj siab, lawv thiaj li muab peb tshem mus nyob rau puag nram nroog. Vim yog peb lub zos ntawd muaj ib tug hauv dej, lawv yuav tuaj ua tus dej ntawd mus rau nram nroog, lawv tsis pub peb nyob. Lawv thiaj li muab peb tshem mus nyob rau nram nroog. Peb mus nyob nram nroog peb tsis muaj dab tsi li, peb txom nyem heev. Tsoom hlob los yog tsoom nom tsoom tswv tsuas yog muab me ntsis av rau peb nyob thiab me ntsis liaj rau peb xwb. Ib leeg ib lub qhov muag tsev, nws tsuas tau li ntawm 7,000 los yog hais tias 8,000 liaj. Tab sis nws tsuas yog qhov av tiaj hais tias zoo ua liaj xwb, twb tsis tau rhawv kiag tau los lub liaj li. Tsuas yog hais tias muaj dej los pem hauv xwb, tsuas yog hav zoov thiab hav nroj, ho peb lub zos lawv tsuas yog tu av rau peb xwb, txawm yog hav zoov thiab peb mam li mus luaj ntov zoov, peb mam xeem mus rhawv vaj rhawv tsev nyob. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, kuv kuj loj hlob, kuv kuj muaj 10 lub xyoo lawm. Kuv pab tau kuv niam thiab kuv txiv nkawd me ntsis nyob rau lub caij nyoog tam sim ntawd. Peb txom txom nyem, peb yog ib nyuag neeg peb txom txom nyem xwb. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis tso kuv mus kawm ntaub kawm ntawv li luag tej, ces kuv tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv. Tab sis txij ntua thaum kuv loj, kuv pom tau hais tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej txom nyem heev. Yus pom luag tej yim neeg muaj nyiaj, yus niaj hnub xav hais tias ua li cas luag muaj nyiaj ua luaj, ho kuv niam thiab kuv txiv peb ua cas yuav txom nyem ua luaj. Thaum no yus kuj muab xav los mus tsis tag. Kuv yog ib tug me nyuam ntxhais, kuv muaj 10 lub xyoo. Kuv rau rau siab pab kuv niam thiab kuv txiv ua teb, luaj teb ntau zoov. Los rau ob peb xyoos dhau los mus, kuv muaj 15 lub xyoo. Peb kuj tu tau qaib tu tau npua. Nyob rau xyoo ntawd, cov nom cov tswv lawv kuj muab tau ib co nyuj tuaj rau peb cov niam txiv pej xeem, los yog peb cov neeg uas lawv muab tshem los ntawd yug. Lawv muab rau peb yug, ces khoom kam muab cov nyuj ntawd tuaj rau peb yug. Ces peb yug yog tus maum nyuj ntawd xya me nyuam, ces muab ib tug rau lawv, muab ib tug rau peb. Ces xyoo no yug tus me nyuam no muab rau peb, lwm xyoo yug ces muab rau lawv. Kuv txiv thiaj li mus lav tau tsib tug maum nyuj los rau peb yug. Kuv niam thiab kuv wb rau rau siab mus yug cov nyuj ntawd. Los tau ob lub xyoos tom qab, peb tau kiag tsib tug me nyuam nyuj ntxiv. Yug tau tsib tug peb muab rau cov tswv uas lawv coj cov nyuj tuaj rau peb yug ntawd lawm. Tag nrho yog 10 tus me nyuam. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv peb tau tsib tug, ho lawv tau tsib tug, nrog rau lawv cov maum nyuj. Xyoo ntawd kuv muaj ib tug Hmoob tuaj tham kuv. Lawv kuj nyob rau puag nram nroog. Nws tuaj tham kuv, nws yog ib tug me tub ntsuag. Nws txom txom nyem tas zog. Thaum ntawd peb txoj kev lawv tab tom sam sim pua pob zeb tuaj mus rau peb lub zos. Ces nws tuaj ua zog puas txoj kev ntawd. Ces nws thiaj tuaj paub kuv, tuaj tham tau kuv. Nws yog ib tug me tub ntsuag tab sis nws hais lus zoo zoo tag kev, ua rau kuv cia li nyiam nws lawm thiab. Wb sib tham tsis tau puas tsawg lub hlis xwb, nws ua txoj kev ntawd tag, wb thiaj li sib sau ua lub neej. Kuv thiaj li mus nrog nws nyob rau nram nws lub tsev. Nws nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob, nws niam thiab nws txiv nkawd sib nrauj lawm. Tsis muaj txoj hmoo nws txiv tau tag sim neej, nws yog ib tug tub nws nrog nws txiv nyob. Ces thiaj tshuav nws nrog nws niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob, ho nws niam ces mus ua dua ib lub neej tshiab, tsis coj nws. Ces nws yuav kuv mus, niam hlob thiab txiv hlob nkawd kuj mus txais nyiaj coj los ua wb lub tshoob tag. Tom qab los ua wb lub tshoob tag nkawd mam qhia wb hais tias nkawd los yeej tsis muaj ib qho nyiaj li, nkawd tsuas yog mus txais nyiaj los ua wb lub tshoob xwb. Wb twb tau los sib qawm sib sau ua lub neej lawm, wb mam li maj mam kwv them. Wb ob leeg rau siab mus ua zog. Kuv yog ib tug ntxhais nkauj Hmoob nyob toj siab, kuv tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv, tab sis hais los txog ntawm kuv tus txiv, nws kuj ho tau kawm ntaub kawm ntawv. Nws los kawm ntaub kawm ntawv, nws kuj paub ntaub paub ntawv, wb ob leeg wb ob niam txiv wb mus ua zog. Wb rov qab mus ua zog, wb rau rau siab ua zog tau ob lub xyoos. Wb los them wb tej nuj nqis ua tshoob ua kos ntawd tiav tag nrho. Tom qab ob lub xyoos ntawd wb ho muaj ib tug me nyuam thiab. Wb los muaj ib tug me nyuam lawm, wb tseem nrog niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob. Xyoo ntawd kuv yuav los so me ab, kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv tias kom kuv nyob, nws mus ua zog lawm xwb, vim rau qhov twb yuav tim caij kuv los so. Kuv hais rau nws tias kuv yuav nrog nws mus thiab. Ib tsam txog caij kuv los so kuv tsis tau nyiag los so nruab hlis. Ces kuv thiaj li caum nws mus txog ntua rau lub hlis uas kuv yuav los so ti ti ntawd. Wb ob niam txiv thiaj li tau tawm hauj lwm los. Wb nyuam qhuav tawm hauj lwm los tau tsib hnub xwb, ces kuv cia li los so me nyuam lawm. Kuv cia li los tau ib tug me nyuam yog ib tug me nyuam tub thiab. Kuv tus txiv los tu kuv nyob rau lub hli ntawd. Kuv nyuam qhuav nyob nruab hlis puv xwb, kuv txiv hlob nkawd tus tub ho mus yuav nyab los. Peb thiaj li tau npaj lub tshoob rau wb tus kwv no. Npaj lub tshoob tag, tiav tas los tsev, niam hlob nkawd cia li hais rau kom kuv tus txiv wb tawm tsev. Thaum wb tawm tsev wb txom txom nyem tas zog, yeej hais kiag hais tias thaum kuv los nrog nws nyob, kuv niam kuv txiv peb los yeej txom txom nyem ib yam nkaus, ces nkawd yeej tsis muaj dab tsi los phij cuam kuv. Nkawd tsuas muab ib tug me nyuam nyuj uas yog nyuam qhuav xya ntawd los phij cuam kuv xwb, tab sis ho yog ib niag maum. Ces kuv niam thiab kuv txiv hais rau kuv tias nyuam qhuav los xwb, tseem tsis muaj caij tu, ces cia rau nkawd tu. Kuv nyuam qhuav los yuav kuv tus txiv tau ob lub xyoos xwb, kuv tus nyuj los yeej tsis tau loj npaum li cas. Tom qab niam hlob nkawd hais rau wb kom wb tawm tsev, kuv tus txiv thiaj li hais rau kuv tias yog niam hlob nkawd hais li ntawd, ces cia nws mus npaj xyoob npaj ntoo es wb tawm mus ua ib lub tsev rau wb nyob. Yus tsis yog luag yug luag hlub kawg los yeej tsis npaum yog tus luag xya. Kuv tus txiv thiaj li mus muab nqaj ntoo. Kuv tus me ab wb ob niam tub nyob hauv tsev, kuv tus me ab tseem mos mos. Tom qab nws mus muab tau nqaj ntoo los ua wb lub tsev, ua tau wb lub tsev los wb thiaj li tawm tsev mus nyob rau tau wb lub tsev. Wb tawm tsev mus wb txom nyem heev, wb tsis muaj ib yam dab tsi hlo li. Kuv niam nkawd phij cuam tau ob lub me tais, ob peb rab diav, nrog rau ib tug npua thiab tus nyuj kuv niam nkawd muab xwb. Wb tawm mus nyob wb lub niag tsev me me aiv xwb los yus txom txom nyem ces yus twb nyob tsis puv, twb tsis muaj khoom ntim rau hauv, nyob tib lub niag khoob vaj khoob vus. Wb lub niag tsev ces wb tsuav nruab coj los xov xwb, wb vov nqeeb thiab wb ua las ntoo xwb. Thaum no yus pom luag tej yim neeg muaj nyiaj yus ntshaw tshaj plaws. Kuv niaj hmo seev thiab kuv niaj hmo hais rau kuv tus txiv tias, koj txiv, ntshaw ib lub neej muaj nyiaj, ntshaw kom wb muaj ib lub tsheb, ntshaw kom yus zoo li luag. Kuv txoj kev npau suav, kuv lub neej, kuv lub hom phiaj, kuv ntshaw kom kuv muaj nyiaj. Wb yuav tsum nrhiav txhua txoj hau kev ua, yam uas raug cai los mus khw kom wb muaj ib yam luag. Kuv tus txiv hais rau kuv tias kom txhob ntshaw, ib hnub twg yus yeej yuav muaj xwb, rau rau siab kwv, yus tsis tuag txhob maj tag kev cia siab. Kuv tus txiv wb sib yuav ntxov ntxov, kuv nyuam qhuav muaj 15 16 xyoo, kuv tus txiv los nyuam qhuav muaj 17 18 xyoo xwb. Nws hais rau kuv tias nws nyuam qhuav muaj 20 xyoo, kuv muaj 17 18 xyoo xwb. Wb rau rau siab khwv, wb tseem muaj 30 tawm lub xyoo rau wb khwv. Thaum twg yog wb muaj 60 lub xyoo wb tsis muaj nyiaj, thaum ntawd mam li tu siab. Yog hais tias wb ua neej nyob, Wb xyaum rau qhov zoo, wb ua zoo, rau siab khwv, nquag ua noj ua haus. Yus tsis yog ib tug neeg nplua nuj los yus yeej yuav zoo li luag tej xwb. Wb yuav tsis tau nyob lub tsev nruab kub khaub hlab li no lawm. Xyoo ntawd wb niam txiv mus ua zog. Yus yog ib tug neeg txom nyem, yus yuav tau txog yus lub meej mom, yus yuav tau txog yus lub hwj chim. Yus mus ua luag zog, koj thiab luag yog neeg ib yam, tab sis luag yog neeg muaj nyiaj, koj yog neeg txom nyem, ces luag yuav muaj txoj cai hais rau koj, thiab luag hais lus rau koj, luag yuav hais khib koj los koj txhob muab khaws ua kev xav. Luag hais sab pob ntseg no, kom nws dhau sab pob ntseg tom no xwb. Luag txawm yuav hais khib koj thiab mob koj npaum li cas los koj xav hais tias twb tsis yog koj tus txiv hais rau koj, yog luag tus qhua xwb. Thaum no luag txib koj mus ua li cas koj yuav tau mus tag nrho. Tsuas yog qhov kom koj mus ua raug txoj cai xwb, koj yeej tsis tuag. Ua neej nyob thaum yus txom nyem lawm, koj txhob los tsav koj lub meej mom, koj txhob los tsav koj lub hwj chim, koj yuav tsum txo kom qis tshaj plaws. Thaum no yus yog neeg txom nyem, yus muab lub zog coj mus pauv cov nyiaj. Wb ob niam txiv wb nquag heev. Kuv tus txiv mus pib tau ib daim teb, dav dav tas zog. Kuv tus txiv hais rau kuv tias, koj niam, koj niam ntshaw ntshaw muaj nyiaj, kuv mam rau rau siab khwv mog. Xyoo no wb pib daim teb luaj li no, wb rau rau siab ua nawb, wb ua kom tau xyoo no wb tau cov mov coj los noj. Lwm xyoo wb thiaj tsis tshaib plab, wb khwv tau nyiaj los wb thiaj tsis muab coj mus yuav mov lawm, wb thiaj li txuag tau wb cov nyiaj. Yus yog ib tug poj niam, yus coj coj me nyuam, ces yus tus txiv yus yog tus khwv dua yus. Nws khwv dua yus, koj txhob cem nws mog, vim yog nws yog tus khwv, nws sab tshaj yus, yus yog tus poj niam. Ob niam txiv mus ua teb rau siab ib yam. Tab sis koj muab lub caij los so thaum koj tus me nyuam quaj noj mis, es koj twb tau los zaum ib pliag pub mis rau koj tus me nyuam noj lawm, ces koj twb daws koj txoj kev sab tau ib pliag. Tab sis koj tus txiv tsis muaj tus me nyuam los txob noj mis, ces nws ua ib hnub los nws ua ib hnub li. Lub hnub pib ntuag tim npoo roob ntsa vus tuaj rau ntiaj teb, nws khaws nkaus rab hlau mus ua teb. Nws hais rau yus tus poj niam hais tias, koj niam, koj coj coj me nyuam, kaj ntug pom kev lawm ces kuv ua ntej mus ua teb, koj ua tshais na. Koj ua tshais siav koj mam li hu kuv xwb es kuv mam los noj mov, rau rau siab ua wb tsam wb ua tsis tag. Yus muab yus tus me nyuam es hlo rau lub nrab qaum, yus khaws nkaus nws cov khaub ncaws, yus tus me nyuam cov khaub ncaws coj mus ntxhuav es dej los ua mov noj. Koj ua mov ncu kiag rau hauv, koj rau kiag dej, mus xauj ntsis taub qab teb luag teb coj los hau noj xwb los yus ob niam txiv sib hlub, ob lub siab los pw ua ke. Koj tseem yuav noj 10 pluas ntsis taub tsis hloov zaub los koj yeej nqos qau. Koj tshais siav koj mam li hu koj tus txiv los nws noj kiag mov tsuag tsuag xwb. Nws hais rau yus tus ua niam hais tias, koj niam, koj npaj me nyuam koj mam lawv qab tuaj, kuv ua ntej mus rau nram qab teb lawm. Hnub no nws tau taw hais tias, koj niam, wb yuav ua kab teb no kom nto plaws luag. Lub hnub tsis poob tim npoo ntug, lub hnub tsis tsaus, lub ntuj tsis tsaus, nws yeej tsis los tsev. Kuv tus txiv yog ib tug neeg nquag heev, vim rau qhov kuv niaj hmo nroo rau nws hais tias kuv ntshaw ib lub neej muaj nyiaj, kuv ntshaw kom kuv noj hnav zoo li luag, kuv txhob khaub khaub hlab lawm, kuv txhob tau nyob lub tsev nruab khaub khaub hlab li no lawm. Nws khaws nkaus rau nws lub siab, nws hais tias kom kuv txhob ntshaw, nws mam rau rau siab kwv. Txawm wb tsis yog ib tug neeg muaj nyiaj los kom zoo li luag tej. Nws rau rau siab, yus coj coj me nyuam ces yus theem theem ces yus ua tsis tau hauj lwm. Ces nws rau rau siab, nws yeej tsis mus nrog luag yos hav zoov. Yog nws mus tawm rooj lawm no ces tsuas yog mus ua dag ua zog kwv nyiaj. Nws hais rau yus tias, koj niam, wb rau rau siab, wb dob kom plaub tsib hnub tom ntej no wb cov nplej tag nrho. Plaub tsib hnub xwb yus ua tsis tau los nws yeej ua tag nrho. Wb ua nplej tag nrho los txog ntua, nws hais rau kuv tias, koj niam, wb ua nplej tag lawm, kuv yuav mus nrhiav zog ua. Koj nyob tsev tu wb tus me nyuam nawb. Yus xav ntawm yus tus kheej tias ua li os, koj txiv sab sab so ib hnub tso, los nws tias koj niam, yus so ib hnub, yus so ib hnub no yog yus mus khwv nyiaj tau npaum cas lawm, tau 10 txhiab los yog yus khwv mog, tau plaub tsib caug txhiab los yog yus khwv. Kuv txom txom nyem, kuv yuav koj los kuv pab twb tsis tau koj, es kuv mam rau rau siab khwv xwb. Nws yeej tsis so, nws rau rau siab mus ua zog. Kuv hais rau nws tias lub hli ntawd nws mus ua zog tau ib qho nyiaj los, kuv hais rau nws tias, koj txiv, lub hli no koj lav qhov nyiaj no los, kuv xav hais tias kuv yuav muab yuav ob tug me nyuam nquab npuas coj los yug, es txog tsiab peb caug wb txawm tsis tua noj los wb muaj muaj tau ib qho nyiaj. Vim nim no kuv muaj muaj me nyuam tuam tes kuv mus pab tsis tau koj lawm, yog kuv tsis khwv qhov no pab koj, ces ntshe koj ib leeg yuav khwv dhau. Kuv nyob tsev xwb, ces kuv ho khwv me ntsis pab koj, txawm pab tsis tau ntau los pab me ntsis txhawm rau tej qho. Kuv tus txiv thiaj li ua li kuv hais thiab. Nws thiaj muab tau nws lub hli ntawd, qhov nyiaj lub hli ntawd mus yuav tau ob tug nquab npuas los rau kuv pub. Nws mus txiav ntoo tshuab tshuab los ua nkaug npuas rau kuv. Kuv nyob tsev kuv xav hais tias kuv tus txiv mus ua ib yam lawm. Kuv nyob kuv yuav tsum khwv kom tsim nyog qhov kuv nyob hauv tsev thiab, es sib pab nroo khwv. Kuv thiaj li rau rau siab pub ob tug las npua ntawd thiab kuv tu qaib tu os coob coob nroo ntws. Wb nyob lub tsev phem phem los kuv tus txiv nws ua cooj qaib cooj os khov khwb kho rau kuv. Kuv tu tsiaj tu txhu los cas niam cuag li kuv muaj hmoo kawg kev. Kuv tu los cas tsis tuag ib tug li thiab. Nyob rau lub caij nyoog ntawd, kuv tu ob tug npua no loj loj quaj nrov ev nram nkuaj xwb. Txog peb caug, kuv tus txiv hais rau kuv tias, koj niam, koj khwv khwv tu ob tug npua ces muab ib tug coj los tua rau peb noj. Kuv hais rau kuv tus txiv tias, koj txiv, qaib os twb coob coob, cia mam tua qaib os noj xwb, es cia muab ob tug npua no coj mus muag es seb puas tau ib qho nyiaj coj los khaws cia. wb thiaj li muab ob tug npua coj mus tua muag coj mus muag lawm. Ces kuv mam li tua cov qaib cov os xws li yog kuv tu ntawd rau peb noj nyob 30 xyoo ntawd. Wb thiaj li khwv li ntawd. Kuv muag tag nrho ob tug qub npua loj ntawd, kuv rov qab los mus yuav ob tug me los tu. Kuv seem ib qho nyiaj, kuv noj kuv haus, kuv tsuas yog hais tias nqhis nqaij ces pub qaib pub os coob coob tua noj xwb, kuv yeej tsis muab pob nyiaj rho mus yuav li. Kuv tus txiv mus ua hauj lwm tau los los, yog tsis muaj mob muaj nkeeg kuv yeej tsis rho pob nyiaj. Yog hais tias txog thaum muaj mob muaj nkeeg cas pes lawm thiaj li rho pob nyiaj los mus kho lawm xwb. Kuv tus txiv wb khaws nyiaj li no ib xyoos, wb tau ib pob nyiaj lawm tiag. Thaum no kuv hais rau kuv tus txiv tias wb cov nyiaj twb ntau txaus yuav nyuj lawm, es koj ho mus yuav ob tug maum nyuj los rau kuv ho pub thiab, es kuv ho cab mus lab nram tej, kuv mus de zaub nyuj, kuv mus de zaub npua, es kuv ho tau cab mus thiab. Kuv tus txiv thiaj li muab kuv pob nyiaj coj mus yuav tau ob tug maum nyuj loj loj zoo nkauj coj los rau kuv pub. Los rau xyoo ntawd kuv kuj muaj ib tug me nyuam ntxhais ntxiv. Kuv tus me nyuam tub nws twb muaj 5 lub xyoos lawm. Nws twb muaj 5 lub xyoos kuv mam rov qab yug ib tug, vim rau qhov wb ob niam txiv wb hais tias yog wb yug me nyuam coob coob tuaj tuaj, ces ntshe wb yuav txom nyem heev, wb yuav tsis tau tes khw, ces cia wb yug kom sib zog, es txawm wb laus wb tseem yuav tau tu los wb mam ua siab ntev tu. Vim yog yug tej me nyuam coob coob thiab yug tuaj tuaj ces nws tib leeg khwv lawm xwb, kuv khwv tsis tau pab nws ces wb yuav txom nyem heev. Wb thiaj li tau los sab laj txog tom qhov no, ces thiaj tau los tham paub rau qhov no los ces thiaj li ua li wb hais no. Twb muaj 5 lub xyoos kuv mam rov qab yug ib tug. Tom qab kuv yug tus no, tus hlob twb yuav txawj zov tus no. Tus hlob twb txawj zov tus yau, nws ev tsis taus los nws tso zaum tso pw nws saib tau lawm. Thaum no ces kuv thiaj li tu ob tug maum nyuj, tu tau ib xyoos tom qab, ob tug maum nyuj thiaj li yug tau ob tug me nyuam thiab. Kuv ho pub ob tug maum nyuj nrog rau ob tug las npua dua qaib os. Hauv lub neej hauv tsev kuv yog tus khwv tag nrho. Kuv tus txiv mus ua hauj lwm tej lub caij uas wb ua liaj ua teb tag. Xyoo ntawd kuv tus txiv hais rau kuv tias, koj niam, tsaib no wb ua nplej tsawg zog, xyoo no wb cuab ib nyuag ntau zog nawb, rau qhov wb cuab kom ntau cov nplej no, wb txawm noj tsis tag los wb yuav muab muag tau ib yam nkaus. Xyoo ntawd kuv tus txiv thiaj li mus pib daim teb dav dua qub lawm. Ces kuv ho rov qab coj me nyuam ces wb ob niam txiv wb sib sib pab li ntawd. Nws hais rau kuv tias, koj niam, wb rau rau siab khwv, es koj twb ntshaw ntshaw kom wb muaj nyiaj, wb muaj ib yam luag tej, es wb rau rau siab khwv wb lub zog wb txhob khuv xim nawb mog. Tsuav kom yav laus wb muaj nyiaj thiab wb tej me tub me nyuam txhob txom nyem zoo li wb lawm, kom wb txhawb tau lawv thiab wb pab tau lawv, es lawv muaj qhov chaw tiag taw, lawv thiaj tsis txom nyem zoo li wb. Wb niam wb txiv txom txom nyem txhawb tsis tau wb los wb pees thaum wb tseem muaj txoj sia, es kom wb txhawb tau wb tej me nyuam, lwm hnub txawm wb qi muag lawm los wb thiaj li muaj txoj kev kaj siab tso tseg rau wb tej me tub me nyuam mog. Yus xav xav yus tus txiv khwv dhau lawm, yus hlub hlub yus tus txiv tas zog. Kuv nim hais rau nws tias, koj txiv, kav liam os, kuv tsis ntshaw lub neej muaj nyiaj lawm os. Koj khwv dhau lawm, los rau ob peb xyoos no kuv yeej pom tau tias koj yeej khwv dhau lawm, es kuv tsis xav muaj nyiaj lawm, wb lam nyob li no xwb. Kuv tus txiv tias, koj niam, txhob hais li ko. Yog koj tsis xav muaj nyiaj, puag thaum ub koj yeej tsis nroo rau kuv. koj lub hom phiaj thiab koj txoj kev npau suav yog xav kom wb muaj nyiaj xwb, qhov no koj xav yeej tsis txhaum. Wb rau rau siab khwv tsis dua plaub tsib xyoos tom ntej no, wb yuav tau ib lub tsev tshiab nyob lawm os. Nws rau rau siab mus ua hauj lwm ces xyoo ntawd wb npaj daim teb ntawd ib nyuag loj dua qub lawm thiab. Wb cog tsaj, xyoo ntawd ces wb cog nplej yog plaub hnab noob lawm. Nyob rau lub sij hawm ntawd wb mus ua teb wb ntov zoov loj loj xwb, plaub hnab noob mas lab nplej twb yog 100 tawm hnab lawm. Nyob rau lub caij ntawd wb thiaj li ua nplej ntau ntau tas zog ces xyoo ntawd kuv pub ob tug, plaub tug nyuj thiab ob tug npua hauv kuv tus txiv mus ua zog. Nws niaj hnub mus ua zog qhov hauj lwm qub ntawd tas li xwb. Nws cov nyiaj kuv khaws los tau peb lub xyoos. Nws yeej tsis nug kuv hais tias nyiaj tau npaum cas, nws yeej tsis nug hais tias cov nyiaj kuv puas tau muab siv, nws yeej tsis nug li. Nws nqa los rau kuv lawm ces kuv muab tsawg kis los nws siv tsawg kis xwb, kuv tsis muab los nws yeej tsis tag tsis siv li. Nws hais rau kuv tias mus ua hauj lwm hos nab lawv twb yug mov lawm thiab ces kav liam es tsis siv muab khaws cia. Kuv hlub hlub nws, kuv niam hais rau nws tias tsam koj mus koj xav noj ncauj thiab koj muaj mob tej koj tau siv. Kuv niam rho me ntsis me ntsis rau nws xwb. Ho kuv nyob tom vaj tom tsev no ces kuv xawb nruab liaj nruab teb los tau li cas noj li ntawd, vim nplej thiab mov yus muaj ntau los yus noj tsis tag. Yus nqhis nqaij los yus tsuas yog tua qaib tua os yus twb tu tau ces noj tej ntawd. Dhau li ntawd los mus tau tsib lub xyoos tom qab, kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias, koj txiv, wb khaws tau ib pob nyiaj lawm tiag, seb koj xav yuav tsheb los seb koj xav ua lub tsev tshiab. Kuv tus txiv hais rau kuv tias kav liam, lub tsheb nws tsis yuav, vim rau qhov nws yuav ua ib lub tsev kom zoo zoo rau kuv. Nws thiaj li muab lub tsev, kuv pob nyiaj mus ua tau ib lub tsev zoo zoo. Nws ua tau ib lub tsev thaj tsam li ntawm 100 tawm lab ntawd lawm. Xyoo ntawd ces kuv thiaj li muab kuv cov nplej muag tag nrho, tshuav txaus kiag rau wb noj xyoo ntawd lawm xwb, kuv yeej tsis tseg phwj li lawm. Kuv cov nyuj los nws twb loj lawm, ces kuv muab muag tag, kuv tsuas yog tseg cov maum xwb. Kuv los xyuas cov heev thiab kuv cov lav npuag muag du lug, ces wb tau 100 tawm lab xyoo ntawd kiag. Vim rau qhov wb ua nplej tau ntau heev, xyoo ntawd los ces yog ib xyoos uas zoo tshaj plaws. Wb ua tau nplej ntau ntau tas zog ces wb muab cov nplej ntawd muag du lug tshuav me ntsis rau wb noj xwb. Wb muag xyoo ntawd kuv muab kuv tej qoob tej loo, tej tsiaj tej txhu sau muag xyoo ntawd kuv tau 60 lab kiag. Ho kuv tus txiv mus ua hauj lwm kuv khaws xyoo ntawd nws kuj tau yog 30 lab. Vim nws ua hauj lwm ces nws ua ib hlis no 3 lab, ces kuv thiaj li khaws li ntawd. Wb maj mam txhawm li ntawd, khaws li ntawd ua ntu zus los wb thiaj li mus ua tau ib lub tsev koj zoo zoo tag kev rau wb. Wb mus yuav tau av ua tsev zoo zoo. Tab sis tshuav lub tsheb, nws hais rau kuv tias wb khwv li ob xyoos ntxiv mam los mus yuav lub tsheb. Ces xyoo ntawd kuv thiaj rov qab hais rau kuv tus txiv tias xyoo ntawd kuv tsis pub nws mus ua hauj lwm lawm, es wb mus ua nplej lawm xwb, rau qhov tias pom tau hais tias wb ua nplej mas muaj lab nyiaj dua thiab kuv tus tsiaj txhu hauv tsev nws lab nyiaj dua lawm. Ces wb ob niam txiv wb thiaj li, kuv thiaj tsis pub kuv tus txiv mus ua zog lawm. Ces xyoo ntawd wb mus cuab daim teb nyuag loj zog daim qub lawm thiab. Kuv thiaj li hais rau kuv tus txiv tias wb tu nyuj xyoo no wb yuav nyuj ntxiv kiag, wb yuav nyuj ntxiv kiag peb tug maum thiab wb yuav ob tug heev los tu ntxiv, kuv tu ob tug lam npua dua. Xyoo no wb rov qab ua tau nplej thiab tu tsiaj tu txhu li no wb muab muag txaus nkaus wb rov qab los yuav ib lub tsheb. Los rau lub sij hawm tam sim no, kuv tseem rov qab los muaj ib tug me nyuam mos mos ab los yog ib tug me ntxhais dua. Vim rau qhov hais tias thaum kuv tau zoo thiab kuv tau raws li kuv lub siab xav lawm, kuv mam li los npaj tu me tub me nyuam, rau qhov yus tu me tub me nyuam ua ntej ces yus yuav tsis tau tes khwv lawm, ces yus yuav txom nyem. Koj txom nyem ces cuag li koj tej me tub me nyuam txom nyem thiab. Koj hlub tsis tau lawv, koj yuav rau lawv noj, rau lawv hnav tsis txaus, tsam ua rau lawv yuav mus ua ib tug neeg tsis zoo tsis tsim txiaj, yuav mus ua tub sab tub nyiag vim rau qhov koj pub rau lawv noj lawv hnav tsis txaus ces lawv thiaj li yuav mus ua tub sab tub nyiag. Kuv thiaj li txiav txim siab tsis yog me nyuam tuaj thiaj cia me nyuam sib sib los txog lub vij ceeb, txog ntua koj lub hom phiaj los yog hais tias koj txoj kev ntshaw txoj kev npau suav koj xav tseg nyob rau hauv koj lub neej. Ua ntej koj yuav mus caum tau koj txoj kev npau suav, nws yeej tsis yog yuav siv lub sij hawm sai sai, nws siv lub sij hawm ntev tshaj plaws, tab sis koj ua lub siab loj thiab koj lub siab ntev, koj muaj txoj kev cia siab txoj kev tso siab rau koj txoj kev xav thiab koj txoj kev khwv, ib hnub twg koj yuav caum cuag koj tus npau suav xwb. Qhov kuv xav los no, kuv sau thiab kuv xav los ntawm kuv tus kheej uas kuv tau ua thiab kuv muaj dhau los, kuv thiaj li muaj txoj kev xav los li no. Tom qab kuv rov qab los muaj kuv tus me nyuam no, kuv tus txiv tso nws txoj hauj lwm tseg, tso liaj tso teb tseg, nws tsis tu lawm. Nws thiaj li npaj nws cov nyiaj los mus yuav tau ib co lav npua tu. Nws mus ua teb pob kws thiab teb qos lawm xwb los pub rau cov npua. Nws mus ua teb zaub nyuj los rau nws cov nyuj. Wb thiaj li los mus txiav txim siab los mus yug nyuj hloov kev khwv noj khwv haus lawm. Wb los mus luaj tau peb daim teb loj loj tas zog, ces wb thiaj yuav tau cov heev nyuj li 20 tus ntawd tso rau hauv. Ces kuv tus txiv niaj hnub mus saib nyuj thiab pub npua xwb, ho kuv ces kuv tu me nyuam nyob rau hauv tsev, tu tsiaj tu txhu, tu qaib tu os, tu me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv. Nyob rau tam sim ntawd, yus txhob xav li tej laus, yus tej me nyuam txawm tsis kam mus kawm ntaub kawm ntawv los yus yuav tau yuam mus kawm, vim rau qhov yus twb pom yus txom nyem heev. Yus yog ib tug neeg ruam tsis paub khwv noj khwv haus, yus muab yus lub zog coj mus pauv lwm qhov nyiaj xwb. Kuv thiaj muaj xav hais tias cia kuv muab kuv cov me nyuam khoo mus kawm ntaub kawm ntawv kom tag. Lwm hnub txawm hais tias kuv pab tsis tau lawv los lawv thiaj li mus nrhiav hauj lwm ua los yog lawv thiaj tau hauj lwm zoo ua, thiaj tsis tau mus ua luag zog, thiaj tsis raug luag hais lus saib tsis taus zoo li kuv. Thaum kuv tseem txom nyem, kuv mus ua luag zog, luag twb tsis xav ntiav koj ua luag zog. Kuv mus ua luag zog khawb vaj, kuv mus ua luag zog nthua nroj, los luag twb tsis xav ntiav yus vim yog yus txom txom nyem, luag hais lus rau yus hais khib khib yus tas zog. Tab sis vim yog yus niam yus txiv txom txom nyem txhawb tsis tau yus, yus tsis muaj qhov chaw tiag taw, yus thiaj li txom txom nyem xwb. Tab sis ua neeg nyob hmab twb tsis khi yus duav, pob zeb twb tsis nias yus lub taub hau. Yus niam yus txiv twb tsim tau yus yog ib tug tib neeg, yus muaj ib thooj paj hlwb, yus muaj yus ib thooj siab, yus muaj yus ob sab tes ob sab taw, es yus siv yus lub peev xwm ntawm yus tus kheej coj mus khwv, raws li qhov yus kev paub thiab yus khwv tau los ua noj ua haus nyob rau lub qab ntuj khwb no xwb. Kuv thiaj muab rov qab xav rau kuv tus kheej hais tias, tam tseeb kuv mus ua luag zog luag ntxub kuv npaum no, thiab luag hais lus saib tsis taus kuv li, cia kuv txhob mus ua luag zog lawm, kuv rau rau siab khwv ntawm kuv ob sab tes los. Kuv khwv kuv ob sab tes tawm hlwv ntshav, kuv ob sab tes tawm hlwv ntshav nti ib txheej tag los nti ib txheej thiab. Es kuv thiaj li los caum tau kuv txoj kev npau suav, kuv siv sij hawm yog 20 tawm lub xyoo, kuv thiaj li los caum tau kuv txoj kev npau suav thiab mus txog kuv lub hom phiaj, thiaj dhau los ua ib tug neeg nyob noj xws li luag lawm. Kuv tus txiv niaj hnub nim no ces nws niaj hnub mus zov nyuj, zov nws pab nyuj. Ib xyoo, ib lub xyoo twg wb yuav tsum tau tshem 10 tus 10 tus heev nyuj coj los muag, rau qhov wb txhawm txhawm nyiaj khaws cia, ces wb kuj tau nyiaj me ntsis los yuav cov heev lawm xwb. Wb tu cov maum ces wb pom tau hais tias nws tsis tau nyiaj zoo npaum li wb tu cov heev, ces wb thiaj txiav txim siab muab cov maum muag tag nrho los mus yuav tib co heev lawm xwb. Wb thiaj li los mus tsim wb lub neej thiab kho wb lub neej los li no, ces wb thiaj li los zoo los xws luag tej, wb thiaj yuav tau ib lub tsheb rau wb, wb thiaj li ua tau ib lub tsev, wb tej me tub me nyuam thiaj noj thiaj nyob xws li luag raws nkaus li qhov yus xav thiab yus ntshaw nyob rau hauv yus lub neej. Wb muaj 31 lub xyoo, wb mam los caum tau wb tus npau suav, wb mam los caum tau wb lub hom phiaj. Yus lub hom phiaj, yus xav mas nyob qhov ntawd xwb, tab sis yus caum deb kawg kiag thiaj mus txog. Vim rau qhov koj tsis rau siab tiag koj yeej caum tsis txog koj lub hom phiaj. Yog koj rau siab lawm, nws yeej yuav tsis nyuaj npaum li cas rau koj thiab. Ua neeg nyob koj txhob qia dub koj lub zog, koj txhob qia dub, koj txhob xyaum ua ib tug neeg tsis ncaj. Koj xyaum ua ib tug neeg ncaj, koj xyaum ua ib tug neeg siab dawb, koj poog kwv poog tij, koj muab lub siab hlub lwm tus, lub ntuj yuav muab koob hmoov rau koj. Koj yuav xyaum tau qhov zoo, koj ua rau qhov zoo. Thaum wb txom nyem wb mus txais lawv 10,000 nyiaj xwb, lawv twb tsis kam. Lawv ntshai tias tsam yus them tsis tau. Los txog lub caij tam sim no, lawv tuaj thov, lawv tuaj txais, lawv tuaj txais kuv 5 xees nqi los hauv no xwb, kuv pub tau, kuv tsis yuav rov qab. Tab sis tshaj ntawd rau saud tej zaum kuv yuav yuav rov qab, vim rau qhov kuv khwv ntawm kuv ob sab tes, nyiaj txiag kuv saib muaj nqis tshaj plaws. Nyiaj txiag yog ib qho tseem ceeb tshaj rau hauv koj lub neej, yog ib feem. Vim rau qhov koj tsis muaj nyiaj, koj yeej yuav tuag tiag. Koj muaj nyiaj, luag thiaj saib taus koj, luag thiaj poog koj. Kuv ua ib tug neeg nyob, kuv hais los ntawm kuv tus kheej xwb. Thaum kuv txom nyem, kuv tej kwv tej tij luag muaj noj, luag tua tsheej tug nyuj nphoo ntsev los luag yeej tsis hu koj. Luag muaj ploj muaj tuag los tau koj paub, luag twb muab faus twb muab zais tag koj twb tsis paub. Los txog lub caij thaum wb los noj nyob xws li luag tej, luag noj ib tug qav xwb los koj yeej paub hais tias yog luag noj ib tug qav, vim yog luag tuaj hu koj. Ua neeg nyob thaum koj txom nyem, leej twg los yeej saib tsis taus koj. Kuv peem txoj kev txom nyem los mus rau txoj kev tau zoo ntawm no, kuv mam li paub hais tias nyiaj txiag muaj nqis npaum li cas. Tab sis kuv yog ib tug neeg, kuv lub siab kuv coj dav fo, kuv tsis zoo li luag tej. Kuv tej kwv tej tij, kuv tej nkauj tej muam los yog kuv tej neej tsa, tsis tuaj vam txog kuv los tseg, yog tuaj vam txog kuv, yam kuv muaj, kuv yeej yuav muab raws nkaus li qhov nws vam thiab. Kuv yuav tsis yuav ib npib xus, kuv yuav tsis ua nuj ua nqi rau nws lawm. Vim rau qhov thaum kuv txom nyem, kuv paub tias thaum kuv ti tes ti taw kuv txom nyem, kuv txom nyem tiag tiag. Ua neeg nyob koj tsis tau dhau txoj kev txom nyem los koj tsis paub hlub lwm tus. Yog hnub twg koj zoo li kuv, cov mov noj thiab lub kua txob xwb, thaum ntawd koj mam paub tias ua neeg nyob txoj kev txom nyem zoo li cas, thiab koj mam paub hlub luag lwm leej lwm tus. Yog li ntawd kuv zaj neej neeg kuv muab sau los xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias kuv mam ntsib nej nyob rau lwm zaj dua. Yog li ntawd kuv Npauj Yaj muab zaj neej neeg caum yus lub hom phiaj los yog yus muaj txoj kev npau suav los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg tom qab nej mloog tag yog yog raug nej lub siab thiab nej pab kom like kom share rau kuv, kuv yuav muaj lus ua tsaug ntau. Kuv mam li ntsib nej nyob rau lwm zaj neej neeg los yog nyob rau lwm zaus dua. Nyob zoo nej sawv daws.